Naik. Om Swastiastu. Pegat kepalanya aja. Nggih. Majeng ring semeton sareng sami. Dija. Naiknya. Enggak, ininya yang dinaikin. Oh, gitu ya. Iya. Iya, baru bener, Bapak e. Nah, Om Swastiastu, semeton sareng sami. Nggih, selamat Hari Raya Kuningan. Napi ké sampun wusan maturan niki, sané sampun nonton berarti sampun wusan. Tiang wau énggal-énggal mabakti pang maan siaran langsung. Karena waktu siaran langsung ini penting. Kok waktu siaran langsung? Nah, kéto biasa anak, jani raga kan bawa banding ngomong. Inggih, rahajeng Kuningan sareng sami nggih. Masané nganggo ngapa tuh? Nganggo eyeliner. Niki. Aos, sing nganggo lem. Sareng sami. Majeng ring semeton sané seneng nonton podcast nggih, podcast obrolan rumah titiangé nggih. Ah, Nyoman Rai, rahajeng Nyoman Rai. Halo, Pak Man tuh ya? Iya. Pak Man, halo Pak Man. Jadi rahajeng, rahajeng sareng sami. Nggih, rahajeng sareng. Duduknya. Dumugi sami nemu karahayuan. Rahajeng Kuningan, rahayu. Aduh, sira sané nglawar, icén jeg tiang nglawar kedék. Tiang ten nglawar niki, tiang ten dados nglawar. Ah, napi mawinan sing ada pis kéngkén niki Bapak. Karena niki anu ten cair-cair. Rahajeng Kuningan nggih. Anu ten cair-cair YouTube. Nggih, seunyin to liu nih. Suksma sané sampun nonton, rahajeng, rahajeng, rahajeng nggih, sané seneng nonton podcast obrolan rumah nggih, silakan. Titiang malih matur, podcast nika titiang tidak lengkapi dengan cuplikan pendramaan atau pada waktu pentas supaya tiang tidak kena sanksi dari YouTube. Nggih, karena nanti ada yang didaftarkan, tiang kena. Nah, nanti masalah nanti YouTube titiang atau fanspage titiang. Nah, jadi tiang main aman. Intinya podcast semua seperti itu. Nggih, tidak ada cuplikan-cuplikan kecuali berita atau dokumentasi atau apa atau profil baru nggih. Rahajeng niki ampun liwat niki. Nggih, tiang coba bacakan. I Putu Surya Ambara, rahajeng Kuningan Jero, rahajeng Walisa, rahajeng Kuningan, Tulus Soto, rahajeng Kuningan, Jik dari Buleleng, nggih, artis bumbu ATM, pih, artis bumbu ATM. Mogi-mogi rahayu makasami, Kenik Bodo, rahajeng Kuningan, Mbok sareng Beli Gung Asep, Mang Suar, rahajeng Kuningan, Eka Putu Arya Dama, rahajeng Rahina Kuningan, Beli lan Mbok saking Lombok, Dodik, ngopi dumun. Ten ngopi. Dayu Panca Indra, rahajeng Rahina Kuningan jagat sami. Inggih, rahajeng sareng sami, rahajeng nggih. Wénten 114 sané nonton, suksma banget niki ledangin tonton OR-nya Kucita Dewi bersama para seniman yang pastinya makin kari mengkhusus di seniman drama gong. Jangan lupa buat yang belum subscribe, subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Ya, sementara tiang fokuskan dumun ring seniman lawas, seniman drama gong ya, yang nantinya pasti ke seniman lukis, tabuh, tari, pasti, pasti, pasti. Togog, atau juga seniman, dah, bukan seniman, sastrawan ya. Ya, seperti nika. Niki wénten Eka Putu Arya Dama, tadi rahajeng Rahina Kuningan dari Lombok sampun nggih, Dodik ngopi dumun, Kang Mas Pan Gobel, Gobel rahajeng Kuningan Mbok lan Bli suksma, Taramka rahajeng Kuningan Bli lan Mbok, Hartono Surya Jaya Hartono rahajeng Kuningan, Sweta Made rahajeng Kuningan, Dodik Mbok namping balian nggih Mbok nggih, niki balian tiang jadi sira sané jagi matamba utawi arepi wastane ya apalah itu ingin bertanya dados mriki nggih. Jakti niki, jakti, jakti. Jakti. Jakti niki nggih bisa dicoba. Ngilangang sungkan jinah. Niki. Nah. Rahajeng Kuningan Mbok lan Bli Kang Mas Pan Gobel nggih sampun nggih Ayu Dian nggih makasami mengucapkan rahajeng Kuningan. Oke Nina, sini dulu salam hore dulu. Nggih, tiang sengaja untuk salam hore gitu. Live di Kuningan niki karena tumben tiang mabaju putih-putih nggih, pang kadén rajin sembahyang. Pang kadén rajin sembahyang tiang nggih, berpose dengan putih-putih. sing karuan putih. Nggih, suksma sané sampun nonton nggih. 1907 nggih. Teman-teman jangan lupa juga subscribe channelnya tiang nggih, Vlog Kucita Dewi. Jadi di sana Sira tiang nika tiang ten jingak nika, rahajeng nggih, rahajeng. Ketut. Selamat pagi, Kak. Nah, M. Tuh, tuh, Rod, Rum, ambil minta air. Nggih, rahajeng sareng sami sané sampun liwat. Eri lagi nonton. Ih, Eri boy man mabalih pok pasti banyanté nih. Tengah lawari. Ayo, siapa yang menang? Ketut Santosa, rahajeng Kuningan jero, namastuté jero, nggih. M Ripaldi Ipa, selamat pagi Kak, semoga sehat sukses selalu. Eri, rahajeng Kuningan ji sareng mbok calon keluarga. Rahajeng, rahajeng. Suksema, suksema, suksema. Nggih, sané mangkin titiang kapertama titiang jagi pupuh ginada. Pupuh ginada dumun nggih. Titiang ngartos. Nggih. Inggih durusang. Oh, apa? Ginada. Ring rainan puniki mangda becik-becik sareng sami. Ida dané jak makejang. Inggih, kaping pertama titiang aturang panganjali umat, Om Swastiastu, majeng ring Ida semeton sareng sami ring sajebag jagat Bali utawi ring dura negara, rahayu nyanggra rainan Kuningan. Nggih. Lantang aja no. Kéné né pangantos né. Pamabah né, pamabah né. Pang sing pelih. Pang sing iwang Ida dané nak wikan-wikan. Oh, gitu. Mara apa kan dia kata-katané? Apa kadang Ida dané. Semeton sami kéto. Né kan sap tiang, rahajeng Tu Aji mriki melancaran ke Bedugul atu. Ke Bedugul. Nggih, Bedugul. Niki nuwun. Titiang nunas sinampuri. Inggih, sadurunge titiang nglantur sane mangkin, lugrayang titiang jagi nunas pangampura rikala titiang malih bos iwang. Eh, Kok Bajul mabalih, Kok. Dija ne, Kok ne. Rahajeng Galungan semeton tiang Aji sareng Gek dan seluarga. Inggih, suksema. Nu ya hidup, ah. Nyen, Kok. Adi manis. Sing ada kabar tuh, kadang nak bareng aja kapal selam, anu. Kita berdoa loh, semoga cepet ketemu itu. Katanya kan 72 jam aja. Aduh, mudah-mudahan ketemu nih, kayak TNI-nya, kapal selamnya itu. Merasa asan raga kembak-kembak waktu itu. Ih, nyangkut. Minab wenten kaiwangan. Tep ne bang ya, Bu, tuh. Tep ne. Mugi sami nemu rahayu. Dumugi dinane mangkin sane becik puniki, semeton titiang sareng sami nemu sane baos karahayuan. Sira tuh, ne kok lambat dini, Kok Bajul gen nu ditu beliu ditu. Beliu tuh, jalan-jalan tuh. Resya Kambia, Kambe, selamat rainan Kuningan, Aji Sindu, rahajeng rahina jagat suci Kuningan, Wayan Arta, jaga seni adat budaya Hindu Bali, rahajeng, salam rahayu, rahajeng, mohon diberikan semangat para pelaku wisata di Bali yang sudah mulat sarila selama 1 tahun niki. Tan ja pelaku wisata. Titiang icén semangat. Icén jak titiang semangat. Pragina sampun Tiang juga satu tiban, satu tiban, 1 tahun sudah meneng niki ten wénten pakaryan napi. Nggih, ngiring kita semangat manten ring tempat tidur. Sareng sami pelaku pariwisata, pragina sami. Putu Surya Ambara, Mbok Gék cantiknya natural. Cie, tiang orang cantik natural, Gék. Eh, Ji, benar nih, Kak Ji? Gagal fokus tuh. Kok gagal fokus? Wih, jahat sekali Aji loh. Gagal fokus. Je Andika Pramana, rahajeng rahina Kuningan, Komang Suartana, rahajeng Kuningan, salam rahayu. Oh. Sami nemu kerahayuan. Dan para semeton sami sané nonton iriki, dukung channel titiang nggih, Gus Menir utawi fans page titiang ring Bondres STI Bali. Ya, di-like, dikomen, ya, di-share dan subscribe nggih. Komennya fokus pada inti pembicaraan nika nggih. Jangan yang lain-lain nggih. Ambara Siwa Dalem Gaduh, rahajeng nyanggra rahina Kuningan, dumugi setata ngamolihang kerahayuan. IB Arta, rahajeng Kuningan saking Pemuteran Pulaki. Wah, Wow, Pemuteran. Singaraja. Singaraja. Rahajeng Kuningan Mbok lan Bli, rahayu lo. Nggih, rahayu. Nggih, rahayu mawali. Aji mula mataksu gati no, rahayu selalu sareng sami. Suksma. Kadek kembali. Ngajar tiang orang mataksu. Apa nih ya koné mataksu? Nggih. Nggih, para semeton, mangda uning mangkin tiang matur malih, rikalaning titiang anggawi, Apa tuh anggawi? Ngaryanang konten obrolan rumah, wénten nak alit sané nangis nika anak tiang nggih. Nggih, sampunang merasa terganggu nanti karena terganggu panak tiang, orang terganggu nak tiang sambil ngempu. Punapian nak menika keadaan. Titiang sebenarnya bukan spesialis, napi, presenter di sana atau wartawan di sana, tetapi mengisi kekosongan waktu tiang ini untuk berbuat sesuatu, untuk membuat podcast yang membuat anak muda nika termotivasi, nika yang ambil dari pemain drama gong itu sendiri, karena selama ini pemain drama gong itu jarang dipublikasikan. Jadi tiang berusaha untuk mencari seniman yang lawas-lawas yang sudah terpendam, bagaimana kabarnya beliau. Nah, dan ada suaranya umpamanya yang kecil atau bagaimana, itu tergantung pada bintang tamu itu sendiri. Coba kalau kecil kita suruh keras, lek ati ya. Lek ati. Yén raga sing mayah, merintah anak gitu. Ya syukur-syukur kita sudah ditemui ya. Karena powernya kecil, maklumilah. Ya. Dewa Ayu Desi, suaranya bagus sekali, Gék. Salam kenal, suksma. Ketut Weda AWPB, rahajeng rahina Kuningan, suksma. Gedé Astika, Nyoman Yana, Wayan Ucun Cucun, semua mengatakan rahajeng Kuningan. Apri Andika, Putu Surya Ambara, pura Ji sampunang duka wantah anggén magonjakan. Nyata nanti. Itu yang kan cantiknya natural. Kadek Lasia, suaminya itu ya, wah. Bukan, bukan. Pembantunya. Bukan. Ini bukan suami saya. Tiang meriki melali, kénten. Ini bebas dihina ya? Ini bukan suami saya ya, tolong digarisbawahi. Bukan, bukan. Ini bukan suami saya. Botak, Botak, rahajeng Kuningan, salam saking tiang Timbul Garden, Agung Alit Suatyana, Manado hadir Aji. Ya, meliang Komang Bias Munjul, salam rahayu saking Lembongan. Lembongan mula pulau surgawi. Inggih, jani sira jagi arsa tekening Bondres STI Bali, nggih, durus request kontak person iriki lengkap di sana, ya. Dan semua juga yang pingin tahu nomor WA, tahu alamat yang jelas, buka-buka saja di sini ya. Profil ini official, asli. Diklik saja lengkap di sana, termasuk juga YouTube-nya. Pingin tahu YouTube-nya, buka saja di sana ya. Semua tertera di sana nomor WA ya. Dan juga di deskripsinya itu setiap video saya isi semua itu ya. Salam saking Buleleng Gerogak. Gerogak. Gerogak, nggih. Gerogak, iya, Gerogak. Desa Patas. Salam rahayu niki wau nak jegég bagus. Suksma. Jangan lupa subscribe channelnya tiang ya. Vlog Kucita Dewi. Vlog Kucita Dewi channelnya. Nanti di sana akan ada, apa namanya, video-video, vlog-vlog dari titiang dan juga sudah ada beberapa video, boleh ditonton langsung di sana. Rahajeng Kuningan semeton sami, tiang saking Desa Sedang. Nggih, rahajeng ring Sedang, Gus Yudis. Ring Sedang, Badung. Sedang. Rahajeng Badung. Sami, nggih, rahajeng. Lan matur suksma para keluarga, narasumber Drama Gong utawi Arja nggih, sané sampun titiang liput, suksma ping banget. Lan dukung karya-karya titiang. Oh ya, kemarin ada kayaknya yang, apa namanya, kasih pesan, bisa deh nanti Mbok Kucita memberikan hadiah ataupun apa berupa ya penghargaan untuk seniman yang sudah diajak, apa namanya, wawancara. Begini. Pasti. Begini ya. Ditunggu saja. Begini ya, di saat pandemi ini, saya, kami, saya sendiri tidak mempunyai pekerjaan apa dan tidak mempunyai penghasilan apa. Tidak mempunyai penghasilan yang tetap. Yang tetap, ya, tidak mempunyai penghasilan tetap, cuman cukup untuk makan. Di benak kami, ya, begitu kami wawancara pada seniman-seniman, keinginan kami sih ada, biar ada timbal balik, tetapi dengan situasi seperti ini, jadi kami tidak mau bermuluk-muluk dulu. Nah, jadi kami berkarya dulu, berkarya dulu. Setelah kami menemukan hasilnya itu, umpamanya kalau hasilnya itu cukup untuk memberikan narasumber itu, pasti saya berikan itu semua. Sebelum Anda berbicara seperti itu, saya sudah memikirkan itu semua jauh sebelumnya, ya. Itu intinya. Kami ini jiwanya sudah mulia sebenarnya, cuman nasib ini nih jelek gitu. Coba kalau kami dikasih nasib yang kaya dan hati yang mulia, mungkin para netizen yang komen-komen ini mendapatkan uang dari saya. Itu aget tiwas. Eh, aget masih. Itu ya. Beda Bali kan mula liunan aget nih, tapi pokoknya mohon didukung semua, pokoknya buat semeton sareng sami yang belum mendukung, mohon dukungannya, yang sudah mendukung terima kasih banyak. Pokoknya nanti siapa tahu nanti kita bisa berkarya dan bisa menghasilkan yang lebih, itu pasti. Ya, itu pasti, itu sudah kita pikirkan kok jauh-jauh hari. Sebelum buat sudah kita pikirkan, ya. Suksma Putri Surya Ambara sampun, apa namanya, subscribe katanya channelnya. Nggih, suksma sané sampun subscribe. Banget. Ya. Sampun ngajeng niki sareng sami. Rahajeng Kuningan nggih saking Desa Kapal, Madé Sudiarsa. Rahajeng, rahajeng Kuningan sareng sami. Nggih. Saking Desa Kapal. Lagu Sugar Ceras apa tuh ya? Nggak tahu loh lagu Sugar Ceras. Itu artinya apa? Wah, Ji, banyak yang WA tuh. Apa WA tuh ya? Nggak tahu. Raina niki stop WA. Bah. Kalau yang bawa lawar gitu baru buka. Takkan kagak ada yang rujuk dengan wah. Udah nggak ada lagi komentar. Terima kasih banyak buat yang sudah berkomentar dan juga mendukung, Manuk Kaya Tirta Empul. Oh, dari Manuk Kaya, Ji. Manuk Kaya. Dan juga kasih informasi ya dengan Bapak calonya ya, Raja Muda. Biar alamatnya ya. Alamatnya di mana? Nah, biar yang tahu. Dan juga saksikan, ini sebenarnya di belakang-belakang ini sudah ada stock shot dari obrolan rumah. Besok ada nggak? Oh, besok nggak ada ya? Lagi 2 hari ya. Stock shot. Stock shot sudah ada ya, tunggu giliran aja. Sabar semua yang request-request itu semua. raja mudanya ada di sana di belakang. Jadi saya rahasiakan dulu itu siapa-siapa saja yang akan tayang itu sudah ada. Jadi kami sudah ada stok shot, sudah terjadwal semua obrolannya gitu. Mana yang pertama, kedua, ketiga itu sesuai yang tiang dapatkan narasumbernya. Jadi begitu dapat tiang edit, tiang unggah dengan jadwal-jadwalnya. Bikin Bapa Balang Tamak tuh. Komoh. Bapa Balang Tamak, komoh. Komoh, komoh, sing lah komoh, Bapa. Bikin bondres lewat virtual, Mbok Gék. Ih. Bikin bondres lewat virtual. Nggih, nggih. Itu penyiar radionya Bapa Balang Tamaké. Singarajane tuh. Jawa, Bali, aduh. Nggih, suksema, suksema. Dados nunas tembang ring kénten, ring YouTube aja nonton nggih. Nggih. Dumadak polih malih ngayah ring Banjar Batu Aji, Batubulan kangin. Nggih, Putu Pratama. Ayo, kan sudah boleh dibuka kayaknya niki. Ngiring-ngiring. Titiang juga sudah terisi beberapa jadwal untuk bondres nggih, untuk manggung nggih. Jadi yang pingin nelpon atau dihibur oleh Bondres STI Bali, silakan nggih. Ku cari jalan yang Di saat pandemi ini spesial dan gampang. Lancar-lancar, suksema. Nggih. Semeton titiang sareng sami. Wantah sapunika dumun live titiang nggih. Titiang durung anu niki. Eh, ada buat konten sekarang? Ada buat konten? Ya, ya, tunggu saja konten-kontennya ya. Ada buat konten sekarang, lawar-lawar, nggih. Pokoknya harus hadir di radio kolaborasi. Bapa Balang Tamak, pokoknya harus hadir di radio kolaborasi. Iya. Rara waktu Bapa, ngerara waktu dumun nggih Bapa. Mbok balas DM tiang, Mbok Putu Pratama. Ah, ada DM ya? Masa sih? Kok nggak ada Putu Pratama? Terkadang banyak yang salah DM, nggih. Katanya masuk ke sini, ke sini, ke sini. Tahu-tahu yang tidak official yang masuk. Karena banyak loh, ya, nggak ada. Banyak yang anu malsuin foto gitu, nama aneh-aneh orang itu. Suksema sané sampun mengikuti titiang, Klungkung nyarengin, sira malih nika. Jateng, Jateng ya, Jawa, dari Pati Jateng. Jawa Tengah. Jawa Tengah itu. Ya, titiang tidak lihat jauh ini karena silau. Jawa Tengah. Saking Jawa. Inggih, wantah sapunika. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Bye-bye.